Iwe University ya Kabianga oyokora kurase kenyoro gia Gekonge imeya wadi ya Bukeira imeya North Mugrango county ya Nyamira nigale birero maega yokoborwa school fees yechishiringi chiribu emia yemo 53 egento atenili amasoma ya Christine Nyarangi Mose w'imyaka 24 yemo agasoma somwako gatatu ase kosi ya ECDE nigo kagukwana imeyo bwari imeye kerenyo aererabuna nere konyogwe somia magaya ise kumwanga komusomia asikiribuna nigo abete gakorentanwa kurinde niga bereka gwesokia bene nabo igo kuboria abasamaria gwesokia na kumusira asokogendera kwenyorera amasomo Njengoro ku Christine Nyarangi Mose seterege kongare Bukeira mwana warega ikerenyo nango turumaga koru ngende gochinga obwaria mwana warire korwa ntari gusaba obokonyi koru hararo ngonye school fees mbati are 108,000 Somaria Kabianga University ngosomera ekosi roku ECD obwari mu college hiyo ndio nilichagua kwa kosi yangu na ikireta dia school fee area yabeire nyinge nande narure tingo nyara ko race nchebieka weikandiki obokonyi korwasa abantu au bangonye ndatemire kominyoka ko chobisi chanyamira hegere nyare ko konyoro obokonyi korwaroro sena ikirensi DF ga ekerenyo bantebi bakonga basaria 5,000 bansaba details cyane naba mikoruna chagete first year ncengori kichibesa chia rent tinikonyora untogonkonya korerenga kinachandikire nyingi nabo namenyaga abuseito ewe ikomongi no minto obaba uyo tata tos ote abantu nebirenta netoringa gabu nakikiagerete tinakore nonyo mochango boko gende skuru nyumbani hakuna kitu chochote kabisa ni kustruggle. Mamangu ana struggle, anaenda kibarua anatafuta chakula tu kidogo tunakula, yeye peke yake ndo tunamtegemea. Kwetu tuko 5, tulifanya na brother yangu form 4 but yeye hakufaulu kwenda university, akaenda huko Kiambu anachuna cha yuko. Sasa mimi ndo wa pili ndo nilifaulu kwenda university out of 5. Yeah, kuna watatu but hakuenda, alienda akaoleka. Watatu sasa, alafu wengine wawili wako CPC. Ngori yomora MCH Riombongi Gwarchachanua Amos Nyaribo Jerusha Momanyi amona nyabo banyore gongonya ane kurku Felix Mabuka oyo mesa nkasitere gai obwari igai so mwana ya arwa nege kitari geke lakini yone akwerese resire nyanje na yungandire ngoro Kurinet ogandi kurwa bwali mantelio ngoro Kurinet ogandi kurwa igo bwali ibona arorira abantu bayichirega igabasangirire kanite nabuga inkikia bana chari yabali achiri ikananyorire no mwana ukurera mwana uyorire na magomba manene utaeto bokonyi na nyuire njira to struggle ne school fees na nyuire njira bokonyi bole chinyumba gakia barayi baito bigongo saba no ambali bali isiko ya Nyamira bali abaminto bali isiko ya Nyamira county no ansimba arati no nya narulio nakuru okoroku arama mbarora bachumba abange bale gusiba abandi bale Nyamira aki bali babwato gokonya kura igunde bakonya abantu no no MCA nari Nyamira ali town